Pratikman la, isi la, mo pa kapav dir twa kot li pou trouve, me kouma nou dir, nou pou lans le tender apartir de zilye. Alor, se enn gro proze e ki nou pou ena kanmem bann fasilite pou nou bann indoor. E donk, malerezman, ti mal zere dan lepase, hein. Be la, nou espere ki o pli vit, Triolet gagn so sports arena. Vwala. Kan ou dir mal zere, sa ve dir? Ayo, mo pa pou rant dan bann detay koumsa, parski mwa, mo pozitif, mo get devan, seki inn arive dan lepase, seki ansien lekip inn fer, pa'nn fer, it's none of my concern. La, le pli inportan, seki nou pe fer le neseser pou ki Triolet gagn so, pou ki larezion gagn so konplex. E le kou di proze? Li 215 milion. 215 milion. E par rapor a Green Mauritius, zordi, ou finn dir ki ou pe... Pa de komanter, frer. Mo redir, nou'nn anvway enn kominike de pres se matin. Le COJI a anvoy enn kominike. Il faut que la presse se base sur ce communiqué. Ok? Mersi.